Model terbaru ya kakak, kulkas Polytron 16 CRE. Kembangnya 3 dimensi, model baru, kaca glass door. Dalamnya ya kakak, jumbo freezer. Raknya udah tempered glass, 2 susun, tempat sayur, rak, tempat daging, freezer. Itu rak-rakannya. Oke, ini model baru ya kakak, ini bisa dicuci, pasang lagi, bisa dicuci, model terbaru. Oke.